Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam jumpa lagi pemirsa. Terima kasih telah bersama saya di channel ini. Pada saat ini saya akan membagikan tips bagaimana cara menyembuhkan sakit batuk dengan pijat refleksi zona telapak kaki, sisi kaki, dan punggung kaki, teman-teman. Nah, kita tahu bahwa pijat refleksi itu adalah yang pertama tentu mengetahui titik refleksi yang berhubungan dengan penyakit batuk. Jadi titik refleksi untuk sakit batuk yang pertama kita pijat adalah titik refleksi bronkus atau paru-paru. Jadi yang kedua adalah titik refleksi kelenjar adrenal. Kemudian yang ketiga adalah titik refleksi kelenjar paratiroid. Nah, kemudian selanjutnya titik refleksi kelenjar getah bening. Nah itu. Jadi ada 3 itu kelenjar getah bening. Ada kelenjar getah bening bagian bawah tubuh, ada kelenjar getah bening bagian tengah tubuh, ada juga kelenjar getah bening bagian atas tubuh. Nah, jadi itu semua ada titik-titiknya. Nah, teman-teman, baiklah disimak teman-teman tutorialnya supaya jangan gagal paham, maka tentu diperhatikan baik-baik dan disimak. Inilah dia tutorialnya. Jadi coba diperhatikan teman-teman. Mohon maaf, jadi saya punya kaki ini kaki kanan. Jadi untuk mengobati sakit batuk dengan pijat refleksi zona telapak kaki, sisi kaki, dan punggung kaki. Nah, tentu yang pertama-tama kita harus tahu titik refleksi yang akan dipijat. Karena kalau sakit batuk itu titik refleksi yang harus dipijat adalah titik refleksi paru-paru atau bronkus. Jadi letaknya di sini agak lebar, teman-teman. Sini. Nah ini adalah titik refleksi paru-paru atau bronkus. Nah kemudian yang kedua adalah titik refleksi kelenjar adrenal. Nah, adrenal itu di bawahnya, teman-teman. Di bawahnya itu titik refleksi paru-paru. Jadi ya sebegini besarnya. Nah, ini juga dipijak selama kurang lebih 5 menit. Ya, jadi ini juga titik refleksi paru-paru dipijak selama kurang lebih 5 menit. Nah, selanjutnya titik refleksi yang dipijak adalah titik refleksi kelenjar paratiroid. Kelenjar paratiroid itu letaknya ini, teman-teman. Jadi di agak menyamping ya, tidak juga di bawah telapak dan di sisi. Jadi ini agak miring 45 derajat dari telapak kaki, 45 derajat dari sisi kaki. Jadi letaknya ini miring. Sini kecil seperti besarnya jagung ya. Sini pas di lipatan itu di sini. Nah,
Kemudian dipijat juga ini selama kurang lebih 5 menit. Nah, setelah itu dipijat kelenjar getah bening. Nah, ini di depan mata kaki dalam, di depannya di sini ada, di sini urat-urat, di sini namanya kelenjar getah bening bagian bawah. Kemudian kelenjar getah bening bagian tengah, nah ini bagian tengah tubuh, nah ini. Kemudian kelenjar getah bening bagian atas, nah ini teman-teman, di depan mata kaki luar. Nah, di sini juga ada urat. Dipijat juga selama kurang lebih masing-masing di sini yang 3 ini daerah kelenjar dipijat selama kurang lebih 3 menit. Nah, kegiatan pemijatan tentunya dilakukan sebelumnya itu langkah-langkahnya dicuci dulu ini kaki dengan air bersih. Setelah itu dikeringkan dengan memakai apa saja, handuk atau tisu. Setelah itu langkah-langkah pemijatannya adalah kita siapkan minyak atau pelumas. Saya menggunakan minyak kelapa ini, teman-teman, minyak kelapa bukan. Nah, jadi diberi kasih ini titik refleksi paru-paru. Nah, kemudian dipijat seperti ini. Jadi pemijatannya ini dilakukan dengan menggunakan ibu jari. Nah, dipijat seperti ini. Jadi semakin licin ini teman-teman, semakin bagus ya. Jadi yang bagus itu ya lama licinnya adalah minyak goreng ya, minyak goreng, minyak kelapa, bimoli ya sembarang. Nah, setelah di sini dilakukan sekitar 5 menit, kita pindah di bawahnya. Nah, ini di bawahnya ini namanya kelenjar adrenal. Nah, dipijat juga selama 5 menit ya teman-teman. Nah, pemijatan ini jangan dipijat kalau umpamanya baru makan. Jadi usahakan 1 jam sesudah makan, di atas 1 jam, 1 jam, 2 jam baru dilakukan ini pemijatan. Nah, setelah dianggap cukup di sini 5 menit, kita pindah ke sini. Di sini teman-teman. Kasih juga pelumas kelenjar paratiroid. Cara pemijatannya di sini karena kecil, ya harus karena ini. Nah, di sini biasanya kalau kita sakit ya sangat sakit ya. Tapi tidak usah terlalu keras-keras, yang penting yang bisa ditahan. Nah, dipijat seperti ini. Ini namanya kelenjar paratiroid. Kelenjar paratiroid dipijat juga selama 5 menit. Ya. Nah, biasanya di sini sakit. Nah, kalau sakit itu pertanda bagus, berarti itu memang ada penyakitnya. Kemudian setelah selesai di sini 5 menit, kita melangkah ke kelenjar bagian bawah. Nah, bagian bawah ini depan mata kaki dalam. Ini juga dipijat selama 3 menit. Selama 3 menit. Kemudian kita melangkah ke sini, yang bertegang sini selama juga 3 menit, teman-teman. Nah, setelah 3 menit kita melangkah ke ini kelenjar getah bening bagian atas. Nah, ini sini di depan mata kaki luar ada situ urat-urat. Nah, tidak usah terlalu keras-keras pijatnya.
Yang penting kasih cukup saja 3 menit dan yang bisa ditahan. Nah, setelah kaki kanan selesai, kita pindah ke kaki kiri teman-teman. Urutannya begitu juga. Dan mulai dari paru-paru, kelenjar adrenal, di trapesi kelenjar paratiroid, kelenjar bagian bawah tubuh, kelenjar getah bening bagian bawah tubuh, kelenjar getah bening bagian tengah tubuh, kelenjar getah bening bagian atas tubuh di sini, di depan mata kaki luar. Nah, setelah itu ini perlu diingat teman-teman bahwa ini kegiatan pemijatan dilakukan 2 kali sampai 3 kali sehari, ya. Kemudian dilakukan tiap hari, jadi besoknya pijat lagi. Nah, kalau umpamanya ada sakit, berarti itu pertanda bahwa sedang ada pembongkaran penyakit, ya. Kemudian setelah itu, teman-teman, setelah dilakukan pemijatan, kita minum air putih, ya, 1 gelas. Ya. Saya kira cukup sekian. Mudah-mudahan teman-teman sehat walafiat. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.